happens in extremely crowded urban places. Okay, and it's always something that can never be predicted in advance. And it's exactly your problem now when you have started explaining things कि inputs तो थे पर inputs clear नहीं थे. तो फिर पहले क्यों कहा कि inputs थे? हाँ, क्योंकि उनको वही तो एक बात चाहिए to pounce on you, saying this that look how irresponsible you are. You had inputs and you didn't act on it. If you had inputs, there's no way by which you cannot act on it. The reason why you did not act is because your inputs were extremely opaque in nature, were not at all clear, and were of a nature which were very misleading. आपको इसके बारे में भी सोचने की जरूरत है कि इस किस्म के इनपुट्स आपको मिलते क्यों हैं, आपको इतने डिस्ट्रैक्टिव किस्म के, because this is what you'll always do. You get an attack, after that you will get the Union Home Ministry putting out something which says is that हाँ हमने चिट्ठियाँ तो लिखी थी सबको वार्न किया था. अरे in a country of 1.2 billion people, 28% living in dense urbanities, आपका urban space का population density देखिए कितना heavy है. You are talking of certain urbanities which have a population density of 1000 people per square kilometer. ऐसी सिचुएशन में आप खुद का मजाक बना रहे हो when you say this that I had intelligence inputs, and then in the next sentence you clarify this by saying this that no but they were not clear. So in the first place why did you make the first sentence? Don't you know they are out to kill you? That too when you have a parliament session going on, you make a complete ass of yourself. The reason why I am saying they shouldn't be appointed in those positions. नहीं मिल सकता है आपको इस किस्म का इंटेलिजेंस कि जो आपको पिन पॉइंट ये कहे कि देखिए 7:03 पर इस बस स्टॉप पे देयर इज समथिंग दैट इज गोइंग टू हैपन. यू कैन नेवर गेट दैट सॉर्ट ऑफ एन इंटेलिजेंस इनपुट. इट्स इम्पॉसिबल until and unless the organization isn't very fairly infiltrated into. But the hallmark of modern day terrorism is precisely this: there is no organization to talk of. This has been happening at a very decentralized sort of a level. You have small cells comprising of barely 2 or 3 people into it. So उस situation में ये कहना कि हमारे पास इतना accurate information है कि we know at 7.3 this is what is going to happen in some place. You do not get those types of intelligence inputs. Here you have a man who is happy all over the place, and this man's problem is precisely that. I'll read something very interesting so that it becomes clear as to why is India facing this trouble. This is in an of course since we are living in so bad times, this is Hanged by Stealth, which is a headline article which is written by someone called as V. Venkatesan, who normally writes all manner of legal matters as far as the front line is concerned. So तमाम किस्म के वो जो लॉ से डील करने वाले आर्टिकल्स हैं उनको बहुत ही फाइनली अगर आप पार्स करो तो इट्स दिस मैन हु हैज गॉन अबाउट राइटिंग दीज आर्टिकल्स. एंड लुक एट व्हाट ही सेज. अफजल वाज अ सरेंडर्ड मिलिटेंट. He had once crossed over to Pakistan and returned. He alleged that the Special Task Force did not allow surrendered militants to lead a normal life and forced them to work as informers. Okay, now you cannot go in for all manner of detailed issues regarding all of this because it's a very normal practice. ये नॉर्थ ईस्ट में होता है, ये कश्मीर में होता है, ये पंजाब में भी हुआ है कि जिसमें जो सरेंडर्ड मिलिटेंट्स है उनको काफ़ी दिखावा करके ये दिखाया जाता है कि देखिए ये लोग सरेंडर हुए. तो वो सरेंडर वाला जो पूरा प्रोसेस होता है, इट्स लाइक अ वेरी एलैबोरेट सेरेमनी विच हैपेंस इन विच यू विल गेट टेलीविजन कैमराज एंड एवरीथिंग टू प्रूव दिस दैट दिस मैन हैज अंडरगॉन अ चेंज ऑफ हार्ट एंड ही हैज सरेंडर्ड हिमसेल्फ. सो अपना वेपन्स सब कुछ दे देते हैं और दे नॉर्मली प्लेस देमसेल्व्स टू वर्क फॉर इंडिया एज अ मदरलैंड एंड एवरीथिंग. सो एक बहुत एलैबोरेट किस्म का सेरेमनी होता है और उसके बाद सारे प्रॉब्लम शुरू हो जाते हैं. This is the experience as far as the Indian state is concerned for everyone who has been involved in militancies in Jammu and Kashmir, in Punjab, in the northeast and even in central India as far as the Naxal problem is concerned. So in तमाम इलाकों में surrendered militants का एक ही simple problem है. After you have surrendered, you are facing two types of threats. One is this threat wherein your former colleagues within the organization are out to kill you. क्योंकि आपने एक तरह से सरेंडर करके उनके साथ गद्दारी की है, तो उनका देखने का नजरिया ये होता है कि दिस मैन और दिस वुमन whoever has surrendered needs to be bumped off, and merely for the fun or for the sake of it, to in some way or the other underline the fact that they are more devoted to the cause than you were, they want to go about killing you. So you have to save yourself from those that you were working with before you have surrendered. The second worst problem is the police doesn't treat you as someone who can be considered a normal case.
क्योंकि as far as the police is concerned, the police's problem is in this large an organization, why did these 3 or 4 people surrender? क्या इन लोगों का इसके पीछे का जो इंटेंशन है वो किसी किस्म का गलत इंटेंशन है? क्या ये लोग एक तरह से हमें गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं? So the police is going to make life as impossible for you as they can. In which case you have to time and again stay away from those that you have made yourself free when you have surrendered, and B, keep yourself in the good books of those people that you have surrendered to. So जिनके सामने आपने सरेंडर आपका कबूल किया है, उनके साथ के आपके रिश्ते जो है वो बहुत ही नॉर्मल किस्म के रिश्ते होने चाहिए, जिसमें यू हैव टू बी मोर लॉयल टू द कॉज फॉर विच दैट मैन इज वर्किंग. So time and again you have to keep on providing them with more information, and after a point of time his plain simple problem is I don't have information. So after you don't have information, ना तो आप पुलिस के काम के हो कि उस जिस सिचुएशन में वो आपकी सिक्योरिटी का कोई जिम्मेदारी नहीं उठाने वाले हैं, it's quite possible that your former friends are possibly going to ditch you and kill you off. ओके, सो सारे इन्फॉर्मर्स का एक ही प्रॉब्लम है. इंडियन पुलिस और इंडियन सिक्योरिटी एजेंसीज का प्रॉब्लम ये है कि देखिए भाई, हम आपकी पूरी हिफाजत पूरी जिंदगी भर नहीं कर सकते. दैट्स नॉट पॉसिबल. ए. बी, आपकी जो टेम्पररी किस्म की जरूरत है हम उसको भी पूरा नहीं कर सकते, बिकॉज हमारी नहीं पूरी होती है, आपकी कहाँ से होंगी? देयर इजंट एनी बजटरी प्रोविजन, एनी ग्रेट बजटरी प्रोविजन फॉर यू. सो जो हमें मिल रहा है उसमें से आपको कुछ दिया जा रहा है. अब एक लिमिट के बाद जहां पे आपकी यूटिलिटी फॉर द पुलिसिंग यूनिट्स इज ओवर, द पुलिस हैव गॉट नथिंग टू डू विथ यू. सो इन नो सिचुएशन आर दे गोइंग टू गो अबाउट प्रोटेक्टिंग यू और प्रिजर्विंग यू. आप जियो या मरो, आपसे कोई उनका संबंध नहीं है. इन विच केस गेटिंग ऑर्गेनाइजेशंस wherein people can break free from the organization is a very difficult activity. अब उसमें this man who was hanged was an informer. So look at the funny thing of it. He was a surrendered militant. He had crossed over to Pakistan once and had returned, which is a story of a large number of people in the Kashmir Valley, कि जिसमें काफ़ी सारे लोग, not that they went purely for what is called as training as militants, some of them merely crossed over, कि भाई यहाँ पे कुछ भी नहीं है तो चलो वहाँ पे देख के आते हैं. सो ऐसे भी बंदे थे जो गए, जो कुछ हफ्तों के लिए, कुछ महीनों के लिए रहे और वापस चले आए. सो ही इज वन ऑफ देम हु हैज सरेंडर्ड. नाउ लुक एट द फनी थिंग ऑफ इट. He alleges that the police, the special task force, made life impossible for him and demanded that he work as an informer, which is a very normal thing. He also alleged that the STF arrested and detained his younger brother Hilal until Afzal was sent to judicial custody so as to force him to cooperate with the investigations. Okay, that's the second thing. Afzal also alleged that he was forced to implicate SAR Jilani in the conspiracy to attack Parliament House, but he refused to do so. Now ये जो सारे allegations है, ये allegations उसने उस खत में लिखे हैं कि जो खत उसने प्रेसिडेंट को भेजा as something that he had attached it along with what is called as mercy petition. तो एक, when the court said that he needs to be hanged, he refused to file a mercy petition. The first mercy petition was filed on his behalf by his wife. And then a couple of weeks later, he again goes in for this whole prisoners and he files a separate mercy petition. वो दूसरा mercy petition जो उसने 2006 में फाइल किया, उसमें उसने जो लेटर लिखा है प्रेसिडेंट को, this is all detailed in that. Okay, so he says that they arrested my brother and they refused to let my brother go until and unless I didn't cooperate with them. Okay, so look at the range at which this case becomes a very complicated case. They also forced him to implicate SAR Jilani, who is the son-in-law of Syed Ali Shah Jilani. So Jilani was one of the suspects as far as the Parliament House attack case is concerned. Jilani was a teacher in media and communications at Jamia, if I am not wrong. So या तो वो जामिया या DU में मीडिया डिपार्टमेंट के साथ ताल्लुक रखता था. And the only reason why the Delhi police wanted him was because he is Ali Shah Jilani's son-in-law. ओके, सो आप उनके सन इन लॉ हो, इसका मतलब ये है कि आपका इस पूरी केस के साथ कोई ना कोई रिश्ता तो होना ही चाहिए. सो दैट्स द रीजन व्हाई दे गेट अफजल टू ट्राई एंड इम्प्लीकेट जिलानी इन दिस होल बिजनेस. ही रिफ्यूजेस टू डू सो, सेइंग दिस दैट प्लेन सिंपल इम्प्लीकेट करना इतना आसान नहीं होता है. अगर आपका सिवियर क्रॉस एग्जामिनेशन किसी भी कोर्ट में हुआ, विच इज नॉट व्हाट हैपेंड अनफॉर्चुनेटली इन दिस मैन्स केस, इफ यू डोंट नो द पर्सन हु यू हैव इम्प्लीकेटेड, द कोर्ट इज ऑलवेज गोइंग टू लैंड यू इन ट्रबल. आपने अगर बस पुलिस ने कहा इस वजह से किसी को इस केस में इम्प्लीकेट किया, पर आप उस बंदे को जानते ही नहीं हो,
एक सिंपल सिवियर क्रॉस एग्जामिनेशन की भी जरूरत नहीं, सिंपल क्रॉस एग्जामिनेशन में द कोर्ट विल कम टू रियलाइज दिस दैट यू आर ब्लफिंग देम, प्लेन एंड सिंपल। आप उस बंदे को जानते भी नहीं हो कि जिसके बारे में आपने ये चार्जेस इस केस में लगाए हैं। सो यू आर ऑलवेज गोइंग टू लैंड इन ट्रबल। And that's the reason why he takes a position saying this, that I don't want to implicate anyone. His allegation, and this is the meat of the whole argument, that it was the STF that introduced him to the slain terrorist Mohammed and asked to help him to find a house and buy a car in Delhi, was completely uninvestigated. उन्होंने किया ये, उन्होंने उसको गिरफ्तार किया, that's also lovely. The police point is, Afzal was arrested along with Shaukat Hussain in Srinagar on December 15, 2001 in a truck driven by Shaukat. What Afzal claimed was he was arrested alone from Batmalu bus stop in Srinagar. Shaukat did not know driving and had no driving license. Okay, so look at the funny thing. They arrest him by saying this, that you were driving, you were along with this person who was driving. अब वो बंदा ड्राइविंग जानता भी नहीं है, इसको अलग से अरेस्ट किया है, उसको उन बंदों के साथ अरेस्ट भी नहीं किया है। देन दे ब्रिंग हिम टू दिल्ली टू आइडेंटिफाई द डेड टेररिस्ट विद इन पार्लियामेंट हाउस। सो वो जो 4 लोग जिनको आपने पार्लियामेंट हाउस में मार गिराया, उसको बुलाया और उसको ये कहा कि आप इनको आइडेंटिफाई करो। आइडेंटिफाई उसने किया, वो आइडेंटिफिकेशन जो किया है उसने, उस पर उसका दस्तखत भी लिया गया। Okay, and he signed it, and that's the reason why he got trapped in all of this, and that's the reason why he's the person who has finally hung himself up as far as this whole case is concerned. उसका प्रॉब्लम ये है, आपने कहा कि आप इनको जानते हो, उसने कहा जानता हो, पर कैसे जानते हो? इसमें जो एक बंदा है कि जो यहाँ पे मरा पड़ा है, उसको पहली बार अफजल की कांटेक्ट में एसटीएफ जो स्पेशल टास्क फोर्स है वो लेके आई। So one of these terrorists called as Mohammed, who was killed in the Parliament House attack, was someone who was introduced to Afzal in the first place by the STF itself. Afzal alleged that this man wanted a house and a car in Delhi, और इस काम पे उसको STF ने लगाया। और STF ने आपको इस काम पे क्यों लगाया? आप उनके इन्फॉर्मर हो। Getting the problem is कि कल जो पूरा तमाशा चल रहा है टीवी पे कल से आज तक का, वो पूरा तमाशा इतना नॉनसेंस है, बिकॉज इफ दिस इज हाउ यू डील विद पीपल हु इन्फॉर्म यू अबाउट समथिंग, हु आर द सोर्सेज ऑफ योर इंटेलिजेंस, दैट यू फाइनली एंड अप हैंगिंग देम, हाउ डू यू एक्सपेक्ट क्रेडिबल इंटेलिजेंस टू कम योर वे व्हिच विल डेटर अ टेररिस्ट अटैक? जो इंटेलिजेंस आपको प्रोवाइड करने वाला बंदा है, आप अगर उसको ही लटका दोगे एक ऐसे ब्यूटीफुल केस में कि जिसमें एवरीबडी एल्स हैज बीन रिलीज्ड एक्सेप्ट फॉर दिस मैन, who was not on the scene when the attack happened, who had got nothing to do with what was happening in Delhi when he was in Srinagar, okay, and ये पूरा business की he is the one who has been brought into this whole case by being introduced by the STF. The STF angle was never investigated. Okay, Afzal's worst problem was he never got a better counsel in court. उसका जो डिफेंस अटॉर्नी है वो किसी भी लेवल पे उसके साथ कोऑपरेट नहीं कर रहा था। इसके बावजूद भी सुप्रीम कोर्ट ने ये जायज न समझा कि आपको उसके डिफेंस अटॉर्नी को ड्रॉप करना है और उसकी जगह पे किसी और को अपॉइंट करना है। अफजल कैनॉट पे फॉर एनी लॉयर इन दिल्ली, because he essentially comes from a very poor background, so there's no way by which he could have contracted a lawyer. People trooped in to help him only after the Supreme Court came up with its judgment, which was so pockmarked with all manner of ambiguities कि Supreme Court का जो original judgment है जिसमें ये कहा गया कि he should hang, the judgment itself is so problematic, उसमें इतनी सारी खामियां हैं in terms of law and its procedure. It's then that you had people in the Delhi Supreme Court taking a position saying this, that we need to do something about him. Okay, and unfortunately, as this story, this is one of the most brilliant stories this year that I have read in the front line, to be very frank about it. The story starts off on another very interesting note. Until February 8, the jail doors of Kashmiri prisoners in the central jail at Tihar in New Delhi were opened at 6 a.m. This is a normal jail routine.
कि जो कश्मीरी प्रिजनर्स हैं उनको एक अलग सेल में रखा गया है और इनके जो जेल के डोर्स है वो सुबह 6 बजे खोले जाते हैं. They together with the death row prisoner, which is Afzal Guru, in jail number 3, offered early morning namaz before going back to their respective cells. On the morning of February 9, however, only the jail door of the death row prisoner, Mohammad Afzal Guru, was opened and he was asked to offer namaz all alone. He was then informed by the jail of officials of his imminent hanging. The initial surprise soon turned into shock and disbelief, they said. The other prisoners, not knowing what was happening, kept calling the jail staff to open their doors so as to join him for the namaz. Soon the prisoners realized something was amiss and kept still even as preparations to hang Afzal Guru went in outside. Once Afzal offered his namaz, a jail official read out the death warrant to him. One of the officials whom Afzal knew well wept. Afzal was seen pacifying him from a distance as though telling him that he knew the official was helpless. Afzal then wrote a letter to his wife and walked up to the gallows. A hangman had been specially brought for him from elsewhere 2 days earlier. Now everyone knows this for sure. He was hanged on February the 9th, which was a Saturday, whereas the original plan was to hang him on February the 8th, and they suddenly discovered that it's a Friday, so we can't do that. Okay, so this is how the Indian state keeps on making those small concessions to your religious affiliations कि नहीं यार सैटरडे फ्राइडे है, वारंट तो साइन फ्राइडे के लिए किया गया है पर फ्राइडे को नहीं कर सकते हैं. सो आइडियल ये रहेगा कि फ्राइडे को जाने दो, सैटरडे को सुबह सुबह हैंग कर देते हैं. ओके, लवली. Afzal's body hung for half an hour before he was declared dead at 6 a.m. He was buried within the jail premises next to the grave of Maqbul Bhatt, the founder of the Jammu and Kashmir Liberation Front, who was hanged there in 1984, a couple of weeks before Afzal's killing. With the hanging of Afzal, the curtain finally came down on the Parliament House case of 2001, and this is all that happened. They did not inform anyone that they were planning to hang him. Okay, even उसके हैंगिंग के ऑलमोस्ट 1 घंटा पहले इन्फॉर्म किया गया है कि आपको हैंग किया जाएगा. Now this is remarkable, absolutely remarkable. In a country as beautiful as India, that technically is supposed to be governed by law, wherein in this case, at every step, Article 21 of the Constitution, which says this, that no one can take away your life and liberty except by a due process of law, which eloquently at all manner of seminars on the Constitution would always be cited by saying this, that this is the soul of the Constitution. Okay, and in this case, that's the only single thing that they keep on trampling through all the 8-10 years. They keep on trampling on something called the soul of the Constitution. There's a word in that article which says due process. एक पूरा केस में एक भी वाक्य ऐसा नहीं दिखाया जा सकता है कि जिसमें the due process was pursued both in letter and spirit. Either it was half-heartedly done merely to see to it that procedures are look fine on paper, or it was merely given a bypass, saying this नहीं कर सकते, क्यों करना है? And then you agonize over this. Intelligence inputs ही नहीं है, कहाँ से मिलेंगे, क्यों मिलेंगे? Have fun. Beautiful, absolutely beautiful. लॉ को एक ऐसे टांगते हैं ना, this is a classical case of that. Let's hang the law. That's the game that they have played. You have gone about hanging in the first place, a perfectly wrong. दूसरा प्रॉब्लम ये है, there's nothing in the valley. Nobody is doing anything, and nobody is going to do anything. They might name a chalk here, a chauraha there, and that would be the end of the story. But the one thing which you have to understand about this man is he didn't belong to any organization. वो अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा होता, किसी ऑर्गेनाइजेशन का कोई एक बहुत ही अहम मेंबर होता, तो it was quite possible that you would have quite a lot of fireworks all over the place. But nobody is bothered about him except for the valley ka perception is not that it was Afzal Guru, a man wronged by the Indian law who was hanged. The valley perception of all that anguish that you saw in the valley was that a Kashmiri was hanged. So उनको इस बात से कोई लेना देना नहीं है कि भाई देखिए Indian law in some way or the other made an ass of itself in this case. No, their issue was plain and simple. Look, you have killed a Kashmiri. That's all. So वो जो उनका पूरा एक तरह का गुस्सा था कि जो आपको वो दिखाई दिया वो वैली के अलग अलग. Of course, in a large number of cases, the Indian media did not even cover that. It doesn't feel that this is at all important to cover. That people are very angry and people are out on the streets. If they are in Kashmir, then forget it. क्या cover करना उसमें? But Kashmir is an integral part of India.
which I think should be a classical joke as far as this country is concerned. This should be actually classified as a joke, that Kashmir is an integral part of India, and then you keep on killing them. You keep on killing them by this way. You keep on killing them in fake encounters. You keep on killing them, raping them, and then you say Kashmir is an integral part of India. इससे वाहियात जोक शायद इस दुनिया में कोई हुआ ही नहीं है. And it's beautiful. We live with it very peacefully. कि नहीं, कोई problem नहीं. You are never going to get anything for a simple reason, because he was a perfect innocent as far as the entire political process in the valley itself is concerned. वो किसी जमात का हिस्सा नहीं है, वो किसी organization, किसी तहरीक का हिस्सा नहीं है. तो as far as the organizations are concerned, he is merely a bystander who has got killed in all of this, and they're least worried by it. And the worst problem is, in the Indian case, they didn't even try to find it out as to what is the truth of the case. What are the logistical support that he had provided, which was so eloquently being talked about? Why did he do it? No one found this out. Why did he do it? He did it because the STF had introduced him to people. The larger question which has to be raised is, why did the STF do it in 2001? STF ने ये 2001 में क्यों किया कि उसने कुछ ऐसे लोगों के साथ इस बंदे की मुलाकात करवा दी who later on went and attacked the Indian Parliament. There is something fishy at the other end, not at this end. And we know for sure what immediately happened after the Parliament was attacked. The government of India rushed forces to the western border. We are talking about 2001. September 11, the World Trade Center is gone. October 5, the Americans have started pounding Afghanistan. Early December, practically all the 20 provinces except for the Kandahar region is gone. American forces are stationed across the country. And it is in that situation that the Indian Parliament is attacked. Was there someone who was playing mischief at the Indian end, trying to get into this war? Because please don't forget this, between September 11 to October the 5th, the government of India desperately tried to make India a party to the Afghan conflict. The government of India desperately tried to do this, that America cannot rely on Pakistan, क्योंकि ये एक तरह से पाकिस्तान ही है जो जिम्मेदार है अमेरिका में जो कुछ भी हुआ है उस बात के लिए. हमने 3 हफ्ते बिताए इस बात के लिए, उनको कन्विंस करने के लिए कि अगर आपको अफगानिस्तान में तालिबान और अल-कायदा को अटैक करना है, यू यूज आवर बेसिस, you come to us, we'll provide you with all help. Please don't forget it, in 2001, in the month of December when this happened, you had a government in Delhi which was hell-bent on getting itself proactively involved in the Afghan conflict. And on December the 5th, this goes for a complete crash thing, for a simple reason, because the George Bush government decides logistical and geostrategic purposes demand this, that the attack will happen from Pakistan and not India. We cannot attack Afghanistan from India and leave Pakistan unengaged. So उनका जो एक जियो स्ट्रैटेजिक कंपल्शन था कि नहीं, हम भारत के बेसिस को इस्तेमाल करके अफगानिस्तान पे नहीं अटैक कर सकते, because in that case we would make ourselves vulnerable for attacks from Pakistani territory. So they said, thanks for your offers, but we'll have to attack Afghanistan from Pakistan. So was there somebody in India who was itching for, let's have our own war? आ रहा है समझ में? बहुत फिशी है, होता भी है और होना भी चाहिए. गवर्नमेंट्स कभी सच नहीं बोलती है. We know that in America, we know that even over here. The desperation with which the Indian government moved the forces to the western frontiers after this, and they एकदम उसका reverse was, जिस तरह से आपका एकदम जो है ना पानी निकाल दिया. When the Americans said no, you are not going to attack Pakistan for anything. Until and unless we are there, you stay away from them. Your parliament can go to hell. We are least worried about it. Nobody has ever answered this question as to why did India not go to a war with Pakistan when its parliament was attacked, but wanted the country to go to a war against Pakistan when a fancy hotel in South Bombay was attacked. Plain and simple, your parliament is attacked.
Your institutions are threatened. Because that's what TV told us these days. कि इस बंदे को मारना क्यों जरूरी है? Because Parliament was attacked. Remember Parliament. But in that case, we should have gone to war. Plain and simple. But 7 years later, you again have the same people coming around and telling us very convincingly, no, we should now go to war. Why? A fancy hotel in South Bombay is attacked. Remember, never forget it. The argument in the case of Bombay is never that CST was attacked. The argument in Bombay always is about the Taj was attacked. You never premise the argument by saying this that CST was attacked. नहीं. Avenge क्या करना है? ताज. कौन ताज? काय का ताज? The word Taj in India smacks of everything that is anti-democratic. Don't we know that? Lovely liberal democracy that we are. Your parliament containing of almost 700 members elected in some form or the other is attacked and you don't want to go to war. A fancy hotel at the end of Bombay is attacked and let's have total war. Wow. कोई तो था भारत में जो कुछ चाहता था और जिसने पूरा जो है बंदोबस्त किया था इस बात का कि नहीं होके रहेगा. पर अनफॉर्चुनेटली इनफ दिस पैशनेट नेशनलिज्म का बाप जो है ना, समथिंग कॉल्ड एज न्यू लिबरल कैपिटलिज्म, डिड नॉट लेट इट डू दैट. योर पैशनेट नेशनलिज्म हैज अ फादर, has a big father in the form of something called as neoliberal capitalism, who sits in Washington and who rules your fortunes come however old you become, and it tells you in no uncertain words that you are not going to misbehave, at least in front of him and at least in anything related to him. बाप के साथ पंगा नहीं लेते. तो वो बोला नहीं जाएगा, नहीं गया. आखिर बाप को डिफाइन नहीं करते ना, परंपरा हमारी. 14 साल बन जाएंगे पर बाप को डिफाइन नहीं करेंगे. You're part and parcel of that heritage. When the father said to the jungle son for 14 years and we did go, we didn't say father no. कोई तो था. And it is that conspiracy that needs to be investigated, and it's precisely that conspiracy that nobody wants to talk of. Nobody wants to investigate, and as a reason, let's create as big a hawa around this case as possible. जबकि ये पूरा documented है. This is what the Supreme Court knows of. The Supreme Court brushed aside all his objections by saying this, that every single point where the man keeps on coming up with an argument, the Supreme Court just brushes it aside either by saying this is not coming through your lawyer or this has already been investigated. Where is the investigation report? कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको पेश किए गए हैं? आ रहा है समझ में? The real conspiracy as far as the parliament attack is concerned, there was someone who was desperate to start our own war, but never got the chance for it, and possibly never is going to get a chance in a long, long time. That's not what you want to talk. That's the reason why you want to come up with this. एकदम कसम मस्त आहे. एक तो त्याला कसल्याही प्रकारचं लिगल अंडरस्टँडिंग नाही, त्याचं कसल्याही प्रकारचं लॉचं ट्रेनिंग नाही, त्याला याच्यातल्या कायद्यांमधलं काहीही समजत नाही. प्लस त्याला वकील तुम्ही असा भारी निवडून दिलेला आहे की जो वकील तो किती लवकर मरेल याच्या पाठीमागच लागला. ड्यू प्रोसेस नावाची गोष्ट कधी पूर्ण झाली? And the word in the Article 21 is due process. So where is the due process? But the worst problem is there was a certain rush to kill him off. And the reason was the Supreme Court as of now is answering a couple of questions related to a couple of petitions. वो वीरप्पन वाले लोगों का जो petition है ना, उस petition पे Supreme Court ने जो अभी आपको award दिया, saying this that until further orders their hanging has to be suspended. The government of India's problem was Supreme Court के सामने वो केस already notified था. Remember Supreme Court का वीरप्पन वाला जो केस है कि जिसमें उन 4 बंदों को उन्होंने गवर्नमेंट से ये कहा है कि they won't be hanged.
This is a case that came to you barely 10 to 15 days after this man has been hanged. The government had a certain rush, it had a certain hurry, it had to get this case done. Why was Afzal hanged? Plain and simple, because the government knew this, that the Supreme Court is sitting on a case when the Supreme Court is going to come up with a judgment which will have a bearing on his case. This man was awarded with the death sentence way back in 2006 itself, which means that he has been left without being hanged for the last 6 years. Supreme Court का ये judgment जो है deals with something called as inordinate delay in executing a death sentence. क्या हमने आपको डेथ सेंटेंस अवॉर्ड किया, हाँ, उसके बाद का ड्यू प्रोसेस ये है कि आइदर आप उसको हैंग कर दो या फिर यू गेट हिम फाइल अ मर्सी पिटिशन विद द प्रेसिडेंट. नाउ द मर्सी पिटिशन विद द प्रेसिडेंट बिजनेस इज अ वेरी स्ट्रेंज बिजनेस, because in that case normally what happens is the president is bound up by the advice rendered by the cabinet of by the council of ministers. So president ये करता है कि अपने पास आने वाला मर्सी पिटिशन वो होम मिनिस्ट्री को रूट करता है. होम मिनिस्ट्री और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स उस पर एक डिसीजन लेंगे, आइदर एक्सेप्टिंग द मर्सी पिटिशन, ओके, और इन सम वे और द अदर रिजेक्टिंग इट बाय सेइंग दिस दैट नो वी डोंट वांट दिस. बट देन द प्रॉब्लम इस प्रोसेस का कोई टाइम फ्रेम नहीं है. आपका फाइल राष्ट्रपति भवन से एमएचए कब जाएगा और एमएचए से राष्ट्रपति भवन वापस कब आएगा फॉर द फाइनल सिग्नेचर, इसका कोई टाइम लिमिट नहीं है. दिस कैन टेक लॉन्ग, and if it takes long, the Supreme Court's problem is the agony of a convict on death row simply gets compounded. So living on death row with a sentence hanging around your neck which has not been executed, is extremely traumatic. So Supreme Court का कहना ये है, inordinate delay की केस में invariably the death sentence should be commuted into something called a life sentence. इनऑर्डिनेट डिले हुआ है ना, आपसे 6 साल लगे 7 साल लगे, आप उस सेंटेंस को एक साइड पे रख दो और आप ये कह दो कि इस केस में व्हाट इज गोइंग टू हैपन इज ही विल स्टे बिहाइंड बार्स फॉर लाइफ, दैट इज फॉर अ फुल टर्म ऑफ 14 years. नाउ दिस डिसीजन हैज टू बी टेकन बाय द सुप्रीम कोर्ट एंड दैट्स व्हाट द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैड अ प्रॉब्लम विद. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का प्रॉब्लम ये था कि अफजल की केस में अगर गलती से भी सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि देखिए इसकी केस में इनऑर्डिनेट डिले हुआ है, तो हम ये कर रहे हैं, हम मतलब सुप्रीम कोर्ट ये कर रहा है कि हम ये कह रहे हैं कि उसका डेथ सेंटेंस जो है वुड बी सेट असाइड एंड इंस्टेड ही वुड स्टे फॉर अ होल टर्म इन जेल, व्हिच मींस दैट द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया डजंट गेट टू हैंग हिम. And for the government of India, which has illustrious people like Mr. Sushil Shinde in it, wanted to hang him to prove this, that we are capable of conducting our national responsibilities. क्योंकि हमारा नेशनलिज्म ही क्वेश्चन में आया ना, जब वो जयपुर में जो कुछ भी बकवास करके आया, उसके बाद लोगों ने सबसे पहला सवाल जो पूछा उसको वो उसके नेशनलिज्म के बारे में ही था ना. सो हाउ डू यू एस्टैब्लिश नेशनल क्रेडेंशियल्स? फाइंड अ मुस्लिम टू हैंग, गुड इनफ, ग्रेट. एकदम सबसे आसान तरीका क्या है? एक मुसलमान ढूंढो इधर उधर की जिसको टांग दे सकते हैं, काम खत्म. एंड नथिंग इज ब्यूटिफुल एज हिम. कोई रोने वाला नहीं है except for that small family around him. Nobody to object, nobody to question. The more innocent you are of the understanding of the law, common law का history ये है, they love killing you, they just love killing you. आपका जितना लॉ का अंडरस्टैंडिंग कम है ना, उतना उनको बहुत ही अच्छा लगता है. जितनी ज्यादा संख्या में लटकाओगे बहुत अच्छा है. ये हमने ब्रिटेन में देखा है थ्रू आउट द 18th and 19th centuries. आपका लीगल सिस्टम आप कुछ भी कहो, एट द एंड ऑफ द डे इन टर्म्स ऑफ इट्स लॉ एंड इट्स प्रोसीजर इज बेस्ड ऑन द कॉलोनियल सिस्टम. द रीजन, वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स इन दिस, द लास्ट वन टॉक्स अबाउट द कॉलोनियल लेगेसी ऑफ ऑल ऑफ दिस. And lovely, a nation that feels proud about this fact that we have seen of colonialism, yet stays by colonial laws, abides by them, and faithfully abides by such laws which the colonial country long abolished in its own case.
सो ऐसे तमाम कानून जो इंडियन पीनल कोड में हैं, जो किसी जमाने में ब्रिटिश पीनल कोड का हिस्सा थे, वो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद मुश्किल से 20 सालों में ब्रिटिश पीनल कोड से हटा दिए गए, पर वो आज भी बड़ी शान से इंडियन पीनल कोड का हिस्सा है. इमेजिन हाउ ब्यूटिफुल योर फ्रीडम इज, कि जो एट द एंड ऑफ द डे हैज टू बी प्रोटेक्टेड बाय टेकिंग रिकोर्स टू कॉलोनियल लॉज. No, because at no point of time have we raised serious questions. At no point of time do we want serious questions. TV is such a wonderful thing where the nation gets formed. You don't want him to be hanged? Then you are someone who is wrong. Good, you have people telling you this, that no, it's better to be wrong than to do a wrong thing. और इसको नहीं पढ़ेंगे, इसको कोई नहीं पढ़ेगा. जैसे वो आज ये जनवरी फरवरी का सीजन चल रहा है, so this season when you have most of these debates and elocution competitions in colleges, and I don't know, I've been sitting with that trauma around for quite some time, so it's very personal, this point that I'm raising. And you'll come across youngsters making such stupid points with such zeal. क्या बकवास कर रहा है लड़का, जानता भी है तू क्या बकवास कर रहा है. Never bothering young people these days with all those fancy gadgets that bring the world to them, but feel that they are much more well informed, whatever that means. Merely the fact that I have an iPad, I'm more informed as compared to you. Who doesn't even? I'm least. I can't be compared with anyone because I don't even have a mobile. So that's plain and simple. I belong to a former age when there was nothing called the Information and Knowledge Society that was around. मैं तो एकदम गवार किस्म का आदमी है, मैं क्या इसमें फिट हो जाए. मैं कीप ऑन कॉलिंग मी फॉर ऑल दोज वंडरफुल एलोक्यूशंस एंड वंडरफुल डिबेट्स. तो मैं बकवास अपॉन बकवास कीप्स ऑन हैपनिंग. तो तू बोल क्या रहा है, तेरी समझ में भी है केस क्या चल रहा है. आणि इफ यू आस्क हिम काय वाचलं याच्यासाठी, काय सकाळ, लोकसत्ता. वो मराठीमध्ये एक अत्यंत अश्लील पेपर आहे, त्याला पुढारी असं म्हणतात. I'll tell you, I have my reasons for it. ज्या दिवशी या ग्रस्तांना टांगलं गेलं, त्याच्या दुसऱ्या दिवशीच्या पेपरमध्ये, त्या पेपरच्या पहिल्या पानाच्या सगळ्यात शेवटच्या कॉलममध्ये खाली एक छोटा बॉक्स होता कॉल्ड ॲज अफजल खान ते अफजल गुरु. अँड इट वॉज हिलेरियस. आय एन्जॉयड इट. की 21व्या शतकात ज्ञानयुगाचा अग्रदूत असलेल्या देशामध्ये लोक किती बॅकल आणि बिंडॉक असू शकतात, किती पॉइंटलेस अँड युजलेस असू शकतात. आपण कुठल्या गोष्टींच्या कम्पॅरिझन्स करतोय, आपण कसलं म्हणजे ते जे काही मराठीत आपण वड्याचं तेल वांग्यावर, हे वड्याचं तेल वांग्यावर पण नाहीये. हे माहित नाही कशाचं तेल कशावर चाललंय. ही मराठीतली अक्कल. काय अपेक्षा करणार. वी लिव्ह इन सच अ होपलेस सोसायटी. वी शुड ऍक्च्युअली फील सॅड अबाउट दॅट. आणि आमची बालं काही असलं काहीतरी वाचून येतात आणि एकदम फिल्मी स्टाईल. I said, I'm not going to give you marks for those theatrics. I want content. And if you don't have content, then the theatricality has 0 marks with me. So या तो अगली बार मुझे मत बुला, which is much better than sitting through all of that nonsense. देणारच नाही म्हटलं, कशाला मार्क देऊ. तू हात कसे केले, तू हातवारे काय केले, तू किती जोरदार आवाजात कुठला पॉइंट आला, काय करायचंय त्याचं, तू पॉइंट काय आर्ग्यू केला ते मला सांग ना. That thing that I always keep on telling you, living in the media age, image, content nahi, image. What is much more important is how powerful the image is, not what the substance behind the image is. And त्यांची चूक नाही आहे ना, because this is what they see on TV. People making all those loud yelling arguments at each other, being appreciated all over cyberspace. So आपल्याला साहजिकच असं वाटतं की नाही, ह्यालाच कदाचित डिबेट म्हणतात. 4 लोकांना 4 खुर्च्यांवर बसवून 4 माईक समोर ठेवून एकामेकांवरती भुंकायला लावणे, ह्याला डिबेट म्हणतात, असा एक समज आपल्या समाजामध्ये सद्यस्थितीत प्रसृत आहे. आणि येस, आय एम युजिंग द वर्ड व्हेरी रिस्पॉन्सिबली.
Very, very responsible. At least dogs bark with a reason. Seriously, they bark with a reason. कोई तो भी आया जो उसकी टेरिटरी का हिस्सा नहीं है, वो उसको देखेगा भौंकेगा, वो ऐसे नहीं भौंकते बैठते हैं। ये ऐसे ही आते हैं, हर दिन आते हैं और हर दिन वही तमाशा करते हैं। एवरी डे दे कम इन एंड एवरी डे दे डू द सेम स्टफ। वी गेट पेड फॉर इट, इट्स गुड मनी। Who pays a dog for barking? No one. At the most they hit him with a stone if it is problematic. पर यहाँ यार आपको बुलाते हैं, शान से बिठाते हैं, भुखवाते हैं, बाद में पैसे भी देते हैं, मस्त चल रहा है. This is what informs public opinion in this country. And if this is how it carries on, then well, forget you have a future. Your present is that problematic. आ रहा है समझ में? It's fun. But what I would seriously advise is, please for God's sake, if the Frontline comes up with any such issue, do manage to go through all the articles. There's quite a lot in it to learn from them in terms of what exactly are legal issues, what exactly is the position of the law on a large range of issues. उसमें से काफ़ी कुछ सीखने के लिए है. आप छोड़ो इस पूरे मामले में जो प्रॉब्लम है उस बात को you cannot help him. But at the end of the day, he's dead and gone. That's all. Or at the most, what you have got to do is know this for sure, that the state does have a phenomenal capacity to speak lies. झूठ बोलने का उसका जो capacity है, I don't know. At such times, I'm always reminded of someone called as Mahatma Gandhi. ये हमेशा ऐसी स्थितियाँ जब होती है ना, those beautiful things that Gandhi has always said regarding English law, regarding English parliaments, and regarding English courts. They are so worth reading even now. हाँ, उसका language problematic है because English Parliament को तो he has called it a house of prostitutes. He's like plainly dismissive about it कि नहीं, it's like what do you get in the English Parliament? That's a house of prostitutes. It's basically prostitution that goes on in the name of making laws. So forget that exaggerated part of it. But because when he says this, he also gives out a very some very important reasons for it. कि एक ऐसा ट्रांजैक्शन कि जिसमें आप आपके कानून बनाने का सॉवरेन हक या अलग अलग किस्म की लॉबीज को एक तरह से दे देते हो कि जिनसे आप एक्सचेंज में पैसे, पर्क्स, प्रिविलेजेस, ये तमाम चीजें करते हो, इसको आप प्रोस्टिट्यूशन नहीं कहोगे तो क्या कहोगे? सो ही गिव्स यू रीजंस फॉर इट, एंड दोस रीजंस आर वेरी पर्टिनेंट इन आवर केस फॉर अ सिंपल रीजन, बिकॉज वी हैव अडॉप्टेड द सेम मॉडल. सो टू बिलीव इन दिस की आमचं कसं वेगळं आहे, आमचं तसं नाहीये, असं नाही घडणार आहे. तुमचं मॉडेल त्यांच्या सिस्टमवरती बेस्ड असल्या कारणाने या मॉडेलमध्ये काही सिस्टमिक अशा प्रकारचे फ्लॉज आहेत. And it's always in cases like this that I'm always reminded, I'm otherwise not reminded of that man because he is quite a problem for me. But when it comes to cases like this, I'm always reminded of how true he was when he said कि quality of justice क्या है, एक इंग्लिश लीगल सिस्टम कहाँ तक जस्टिस कर सकती है. Law is always something in the English legal system which is going to favor those who are powerful, those who are strong, those who are moneyed, those are the best of lawyers to hire. The poor man is always going to get hanged, that's all. I am always reminded how right he was when he said this. कुछ भी तो नहीं बदला, इसलिए नहीं बदला क्योंकि आपका सिस्टम पूरी तरह से उस मॉडल पे आधारित है. तो ये मानना कि नहीं हमने एक बहुत ही फुल प्रूफ किस्म का कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम सेटअप किया है कि जिसमें उस किस्म की गलतियां नहीं होंगी, ये गलत है. होकर रहेंगी क्योंकि द प्रॉब्लम विद द इंडियन सिस्टम इज इट डजंट इवन हैव द टेम्परिंग एंड मॉडरेटिंग एलिमेंट्स दैट ब्रिटिश लॉ हैज. त्यांनी सिस्टमॅटिकली वर्षानुवर्ष त्या कायद्यावरती काम करून त्याचे जे काही अशा प्रकारचे एलिमेंट्स आहेत की जे प्रॉब्लेमॅटिक आहेत, त्या सगळ्या एलिमेंट्सला कशा पद्धतीने दुरुस्त करता येईल. आमच्या इथे असली दुरुस्ती नावाचा काही प्रकार नसतो, काही नाही. वी डोंट इवन एक्सेप्ट. वी हॅव फनी केसेस विच आर हॅपनिंग. वी हॅव सो मेनी केसेस की याच्यामध्ये द स्टेट इन इंडिया नेवर अपॉलोजाइजेस फॉर एनी हाय हँडेडनेस ऑन पार्ट ऑफ द स्टेट.
शासन कधीही तिच्या बाजूनी कुठल्याही प्रकारचे असे शासकीय दुर्व्यवहार झाले, कधी कुठल्याही परिस्थितीमध्ये आमचं चुकलं असं कधी म्हणत नाही. ती तुम्हाला उलटा असं विचारायला येते, पण मग तुम्ही कॉम्पेन्सेशन घेणार का नाही घेणार आहे? पण ते नंतर येतं ना. द फर्स्ट स्टेप ऑलवेज इज की तुम्ही हे मान्य करा ना की तुम्ही चुकले असं म्हटल्याच्या नंतर मी तुमच्याकडनं कॉम्पेन्सेशन घेईल ना. तुम्ही चुकले असं तुम्ही कधीच म्हणणार नाही. माझ्यासमोर कॉम्पेन्सेशन आणून ठरणार, मला सांगणार की तुम्ही कॉम्पेन्सेशन घ्या. कशासाठी घेऊ? तुम्हाला सांगा ना की बाबा हो आमच्याकडनं चूक झाली. नाही, जबाबदारी तुझी आहे की तू हे कॉम्पेन्सेशन घे. नाही घेतलं सो यू फनी स्टेट इन दिस कंट्री and nobody feels anything problematic about it. कारण आपल्यामध्ये आपल्या बाबतीत काही घडतच नाही ना. मग आपण त्याचा कशाला विचार करायचा? वी डोंट फॉल इन टू एनी ऑफ दीज कॅटेगरीज. नायदर आर वी कश्मीरीज, नॉर आर वी नॉर्थ ईस्टर्नर्स, नॉर आर वी ट्रायबल्स, नॉर आर वी एनीथिंग. सो वाय शुड वी वरीड अबाउट ऑल ऑफ दिस? आणि मग आम्हाला प्रश्न पडतो की हैदराबाद सायकल बॉम्ब आता येईल, आता त्याच्यावरती पण येईल की पुण्यातल्या महान माणसांना या गोष्टीची आठवण. आमच्या बाबतीत पण असंच झालं होतं. आमच्यामध्ये पण 3 सायकली होत्या. सायकल्स आर फन फॉर अ सिम्पल रिझन, बिकॉज दे लीव बिहाइंड नो रजिस्ट्रेशन नंबर्स. सो वन्स यू हॅव फिटेड अप अ सायकल इन दॅट मॅनर, द कॉम्प्लेक्सिटी अँड द ग्रॅव्हिटी ऑफ द केस ऑफ टेररिझम बिकम्स ऑल द मोर कंपाऊंडेड. कारण आता कसलंच रजिस्ट्रेशन नाही. ॲट द मोस्ट तुम्ही काय शोधू शकाल? कुठल्या दुकानात मी खरेदी केली, प्लेन अँड सिम्पल, बस. पण त्या दुकानात तुम्हाला अजून काय मिळणार आहे? मग आमच्या याच्यावरचं सोल्युशन काय? सगळ्या सायकलच्या दुकानांमध्ये सगळ्या जे पॉईंट्स आहेत की जिथं सायकली विकल्या जातात आणि बिलिंग होतं तिथं CCTV कॅमेरा बसवा. आता आमचा नवीन छंद जीवाला जो जडलाय तो म्हणजे CCTV कॅमेरा बसवा. इथं बसवा, तिथं बसवा, दिसेल तिथं बसवा. दादा नवीन येणार काही दिवसात आयडिया आहे ना. देशभरातल्या सगळ्या सायकल विक्रेत्यांनी त्यांचे सायकल विकण्याचे जे काउंटर्स आहेत त्याच्यावरती CCTV कॅमेरे बसवा, की उद्या चुकून जरी तुमच्याकडच्या सायकलीमध्ये काय प्रॉब्लेम निघाला की आपल्याकडे CCTV फुटेज मिळेल. पण असं CCTV फुटेज किती वर्षांचं जपून ठेवायचं? समजा सायकल घेतल्याच्या नंतर 3 वर्षांनी प्रॉब्लेम झाला, मग काय करणार? बरं, सायकल इज नॉट ऑल दॅट व्हेरी प्रॉब्लेमॅटिक अ थिंग. उद्या तुम्ही CCTV कॅमेरा त्याला बसवला ना की त्याची पुढची स्टेज त्यांच्या इव्होल्युशनची ही असणार आहे. ते सायकल घरी बसल्या बसल्या बनवणार आहेत. प्लेन अँड सिम्पल. इफ यू से की आय कांट बाय अ सायकल, बट इफ द सायकल इज द मोस्ट इफेक्टिव्ह वे ऑफ ब्लोइंग अप थिंग्स, आय विल मेक वन ॲट होम. ॲट द मोस्ट काय की बाबा त्या साईटमध्ये नेऊन ठेवण्यापर्यंत चालली म्हणजे झालं. त्याच्या पुढं तिने उडायचंच, आपल्याला थोडीच पुढे चालवायची गाडी. आपण हा चोर आणि शिपायाचा किंवा मांजर आणि उंदराचा किंवा जे काही असेल त्याचा खेळ आपण किती दिवस खेळत राहणार आहे असा? You should have looked at, I don't know how many of you looked at the debates yesterday in the evening, which were very vocal about this, कि we should keep politics out of terrorism. We should keep politics out of this whole business called as let's tackle terrorism. आणि इंग्रजीत सांगितलं जातं, which is much more funny. म्हणजे हे दुसऱ्या भाषांमध्ये सांगितलं गेलं असतं तर एक वेळ मी समजू शकलो असतो की नाही आहेत बाबा दुसऱ्या भाषांमधल्या लोकांपर्यंत हे पोचलेलं नाहीये की टेररिझम इन द फर्स्ट प्लेस इज पॉलिटिकल. So to say this that let's keep politics out of terrorism, fine. But in the first place, politics is something called terrorism is something called as politics, which I take recourse to because I'm convinced about this that in your system I cannot do politics in the way in which you have provided for. A terrorist is someone who is intensely political. उसका एक अपना पॉलिटिक्स है, उस पॉलिटिक्स को उसको आगे बढ़ाना है. पर ये ब्रिटेन हो या भारत हो या अमेरिका हो, ऐसी सिस्टम्स में कि जिसमें दिखाया तो ये जाता है कि देखिए एक लिबरल डेमोक्रेसी है, इसमें सबके लिए स्पेस है, हर एक को ये हक है कि आप खुद को अभिव्यक्त कीजिए. वो बात तो करता है पर बात सुनाई नहीं देती है.
इसके बाद आपको ठीक से सुनाई दे, इसलिए वो ये धमाका करता है. Don't forget what Bhagat Singh said when they dropped those bombs in the Central Legislative Assembly. This is so that the deaf could hear. किती सोयीस्करपणे विसर पडतो ना इतिहासाचा, सोयीस्करपणे विसरून गेलेलो असतो आपण. And he was hanged as a terrorist. And he said this, that why are we doing this? We are doing this so that the deaf can hear. We are not doing this to kill someone. वो जो बहरे बैठे हैं उनको सुनाई दे इसलिए धमाका किया है. और टेररिस्ट इसेंशियली पॉलिटिकल है. तो उसको ये दिखाना कि नहीं देखिए वो कोई एक पागल आदमी है. Because what the Indian media and what the Indian political class is trying to do is, and that's what all of them try to do, try to portray this, that this is irrational violence. अब टेररिज्म के बारे में आप अगर स्टेट का हिस्सा हो तो आपका फर्स्ट एक्शन हमेशा ये होता है टू प्रूव दिस, दैट दिस इज इरैशनल एक्शन, दिस इज इरैशनल व्हायलेंस. कारण एकदा का तुम्ही त्याला असं ठरवलं ना की हे एक अविवेकी अशा प्रकारचं कामकाज आहे की मग सोपं जातं त्याच्यावरच्या पुढच्या कारवाया करणं. त्याचं एकदा राजकीय अधिष्ठानच काढून टाकलं, त्याला एकदा का तुम्ही असं ठरवलं की हे अविवेकी आहे, हे पाशवी आहे, हे मनुष्यांच्या समाजामधलं नाहीये, मग संपलं. जे अमानवीय आहे, साप चावल्याच्या नंतर आपण काय करतो? आपण ॲनिमल राईट्स वाल्यांना फोन नाही करत. साप चावल्याच्या नंतर आपण साप मारतो. साप दिसल्याच्या नंतर तो आपल्यापासून सुरक्षित अंतरावरती असल्यास आणि आपल्या खिशात मोबाईल असल्यास आणि मोबाईलमध्ये सर्पमित्रांचा फोन नंबर असल्यास मग आपण फोन करतो. पण साप चावलाय त्याच्यानंतर आपण असं नाही करत की नाही आपण सर्पमित्रवाल्यांना फोन करूया, याला घेऊन जा. नाही, आपण मारतो. आपण का मारतो? कारण आपण हे क्लिअर केलेलं झालेलं असतं आपल्याला की हे एकंदरीत जनावरांचं काम आहे, हे जनावर आहे. संपूर्ण 20वे शतक हे मुळातच एक असं शतक आहे ज्याच्यामध्ये सगळ्या प्रकारचे जे असे सुनियोजित प्रकारचे हिंसाचार आहेत त्यांचं बेसिक टार्गेटच हे आहे की काही ना काहीतरी कारण काढून आपण हा हिंसाचार ज्यांच्या विरुद्ध करत आहोत त्यांच्या बाबतीत हे बिंबवावणे किंवा ऑपोजिट पार्टी मानवीय नाही. Deprive them of their humanity, killing becomes easier. Except that they are human beings, it's always difficult. मग सोपं असतं ना असं करणं. How would it fare in Kashmir? Impossible. मग त्याचं जे काही रेझोनन्स होतं ते खूप टेम्पररी होतं, ते तेवढ्या काळापुरतं होतं, त्याच्या पलीकडं नव्हतं. आणि ते सेड की त्यांना हा प्रॉब्लेम नव्हता की हे मिसकॅरेज ऑफ जस्टिसची केस आहे. त्यांचा प्रॉब्लेम हा होता की एका काश्मीरी माणसाला तुम्ही असं वागवलं. And funny enough, the man actually believed in this, that the Indian justice system will deliver him. कि मेरा कोई आधार नहीं है, I don't want any politics in my name, I don't want anything. The Indian judicial system will take care of me. And the Indian judicial system finally acted. Love. 63 वर्षांच्या लोकशाहीचं एकंदरीत जर तुम्ही सारा बघितला ना तर सारा एकच आहे. ज्यांनी ज्यांनी कायद्यावरती म्हणून विश्वास ठेवला किंवा नाही आपला आधार ह्या व्यवस्थेमध्ये कायदा आहे, त्यांना त्यांना कायद्याने बरोबर मोका गाठून खिंडीत गाठून चुना लावलेला आहे आणि एकदम सिस्टमॅटिकली चुना लावला. तुम्ही म्हटले ना आपला कायद्यावर विश्वास आहे, तुम्हाला बरोबर कायदाच बुडवणार आहे बा. Where Gandhi becomes pertinent, the law is basically a handmaiden to those who are powerful and with money. जिनके पास पैसा है, जो जिसके पास पावर है, कानून उसके हाथ की एक तरह से पपेट है. इट्स नॉट टू सर्व योर इंटरेस्ट. येतोय का प्रॉब्लेम लक्षात? Now I would open this up for your discussions, your issues, and I'm doing that fairly early today for a simple reason because मला गेल्या काही दिवसांपासून असं खूप स्ट्रॉंगली अनेक फ्रंटलाईन्स पासून वाटतंय
की आय शुड गिव्ह यू मोर टाइम टू स्पीक, कारण इट सो हॅपन्स दॅट आय कीप ऑन स्पीकिंग फॉर अ लॉंग टाइम. सो कधीतरी ऐकावं ना माणसाने, म्हणजे कायम ऐकवावं अशा भूमिकेत नसावं. म्हणून मी असं म्हटलं की बाबा ठीक आहे, अटलीस्ट as far as a couple of these issues are concerned, I would give more space for you all to deal with things rather than putting things at my end. Next time when I come in, it is such a favorite thing with me. The frontline, finally, I don't know why they have done this. There are 4 articles on Gujarat. आणि ती 4ही आर्टिकल्स जी आहेत माहीत का, म्हणजे त्यांनी they have like made me so happy with this issue. I don't know why. I'm feeling so happy with it. आणि ती 4ही आर्टिकल्स जी आहेत ना आर थिंग्स विच यू वुड रिमेंबर वन्स अपॉन अ टाइम व्हेन वी हैड टॉक्ड रिगार्डिंग द गुजरात इलेक्शंस, व्हेन वी हैड सेड दिस दैट कि नंबर्स जो कोट किए जा रहे हैं उसमें कोई प्रॉब्लम है. आणि आई डोंट नो हाउ मेनी ऑफ यू रिमेंबर इट, आई हैड मेड अ स्मॉल कोटेशन ऑफ नंबर्स कंपेअरिंग महाराष्ट्र अँड गुजरात, अँड आय हॅड अ प्रॉब्लेम की बाबा ह्या केसमध्ये महाराष्ट्राला आणून बसवायचा, असं म्हणायचं की बा गुजरातपेक्षा महाराष्ट्र बरं आहे. तेव्हा माझ्या मनाला फार पटत नव्हतं, पण इट वॉज नॉट अ बॅड आर्ग्युमेंट टू मेक, इज वॉट आय हॅड ऑलवेज फेल्ट. पण नाव दे हॅव कम अप विथ मोर फिगर्स अँड मोर लवली फिगर्स. त्यामुळे नेक्स्ट टाइम व्हेन आय कम इन, द बेस्ट थिंग दॅट इज गोइंग टू बी डन, ऑफकोर्स I don't want to talk about Gujarat and all of that. I don't want to go back to it. I just want to talk about the role of something called as figures, facts and statistics as far as the neoliberal economy is concerned. की ह्या आणि अर्थात बेस्ट टाइम टू टॉक, कारण नेक्स्ट वीक वेन वी कम इन द बजेट वुड बी आउट. सो पुढच्या शुक्रवारी ज्यावेळेला आपण आलेलो असू त्यावेळेला बजेट प्रेझेंट झालेलं असणार आहे. 27 तारखेला त्यांनी ते जे काही इकॉनॉमिक सर्व्हे ऑफ द गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया आहे तो प्रेझेंट केलेला असणार आहे. 28 तारखेला ॲक्च्युअल बजेट आलेला असणार आहे. त्याच्यामुळे पुढचा आठवडा हा कसा भारताच्या बाबतीतला अंकमय आठवडा, अ लॉट ऑफ नंबर्स ऑल ओव्हर द प्लेस. So in that sort of a situation, let's talk about this as to what does a number exactly represent as far as these people are concerned. आणि भांडणं ऑलरेडी चालू झालेली की द फायनान्स मिनिस्ट्री अँड द सेंट्रल स्टॅटिस्टिकल ऑर्गनायझेशन आर आउट ॲट वॉर, नथिंग लेस देन वॉर. CSOचं म्हणणं आहे की, आणि CSO इज अ ऑर्गनायझेशन विच विल पुट इन द फायनल फिगर्स ॲज फार द इकॉनॉमिक सर्व्हे इज कन्सर्न. सो त्यांचं म्हणणं आहे की कदाचित द नेट ग्रोथ इन द फिस्कल इयर 2012 not more than 5%. The finance minister is hell-bent on this. The figure is 5.7%. How dare you say 5%? आता for a lay observer the problem is, काय जाऊ दे ना, म्हणजे 0.7 वरच भांडण चाललंय ना. 0.7 इकडं काय तिकडं काय, म्हणजे हा काय एवढा मोठा इश्यू असतो काय, एवढा गजब करायचा. पण यू डोंट गेट दॅट. That 0.7% in terms of the revenues that you would budget for is very important. For them 0.7, even 0.1% is what they would hang by. So त्यांच्यासाठी ज्या वेळेला आपण रेव्हेन्यूज बजेट करतो किंवा तुमच्यावरती कर किती आकारले जावे, तो त्याच्यासाठी ते सगळे पॉईंट्स जे असतात ते फार महत्त्वाचे ठरतात. सो त्यांचा या गोष्टीमध्ये जीव अडकलाय की तुम्ही 5.5च्या खाली काही बोलायचं नाही. आणि CSO इज हेलबेंट ऑन दिस. और मेरा तो ये कहना है, तुम्ही सगळे 5 पण सोडा आणि 5.5 पण सोडा. माझं तर म्हणणं आहे द रिअल ग्रोथ फिगर इज नॉट मोर दॅन 4.8%. फॉर विच दे वुड इमिजिएटली डिश इट आउट टू मी की आय एम एन अँटी नॅशनल, बट आय डोंट वरी अबाउट इट, कारण दिस डेज आय हॅव स्टॉप्ड वरिंग अबाउट एनीबडी कॉलिंग मी अँटी नॅशनल इन इंडिया. ठीक आहे, काय करणार ना, म्हणजे तुम्ही सगळ्या प्रकारचे सेक्टोरल ग्रोथच्या फिगर्स बघा, त्या सेक्टरल ग्रोथच्या कंपाऊंडेड फिगर्स या चुकूनही 5 पर्यंत जाऊ शकत नाही. यू लुक ॲट ॲग्रिकल्चर, इंडस्ट्री इज लँग्विशिंग ॲट क्लोज टू 0. अशाच देर इज अ कम्प्लीट, द थर्ड बिग सेक्टर दैट परफॉर्म्स एज फार एज इंडिया इज कंसर्न दीज डेज इज अ सर्विसेज सेक्टर. और सर्विसेज का बहुत ही बड़ा हिस्सा जो है वो एक्सपोर्ट्स का है. And everyone knows that this year service sector exports out of India are almost half of what they were last year. The European economies to which you normally export are in extremely bad condition. So अशा स्टेजमध्ये तुमच्या सर्व्हिसेस सेक्टरचा आत्मा एक्सपोर्ट्स, ते एक्सपोर्ट्स ऑलमोस्ट हाफ झाले, ते तुम्हाला पण कबूल आहे. पण तुमची अशी अपेक्षा की नाही 5% आहे. ॲग्रिकल्चर ग्रोथ इज डाऊन बाय हाफ, इंडस्ट्रियल ग्रोथ इज क्लोज टू 0, सर्व्हिसेस इज डाऊन बाय हाफ, आणि तरी तुमचं असं म्हणणे नाही 5.7च आहे, किंवा त्यांचं दुसऱ्यांदा म्हणणे 5 आहे. म्हणजे द फिगर इज क्लोज इवन बिलो दॅट.
त्याच्यामुळे एकंदरीत अंकमय आठवड्यामध्ये अंकांबाबत बोलणं जरा बरं असतं. म्हणून म्हटलं की नाईस आयडिया इज वी वुड टॉक अबाउट फिगर्स, द सेंट्रॅलिटी ऑफ फिगर्स टू दिस सॉर्ट ऑफ एन इकॉनॉमी. की इन some other sort of an economy they would never have it bothered about something called as figures. They would have it called in for a large range of other things. But in this sort of an economy, what counts a lot is figures. So पुढच्या आठवड्यात बोलूयात बरंचसं फिगर्स बाबत on the basis of these 4 beautiful articles. But as of now, I open it up for this entire Afzal and related issues. A very interesting thing is this meeting in Geneva of the United Nations Human Rights Commission and this documentary being released on BBC Channel 4 showing some extremely gruesome scenes as far as the killing of Prabhakaran's son is concerned. And the directors of this film in London are very clear about this. आम्ही ह्या फिल्मच्या बाबतीत चुकूनही या गोष्टीची अपेक्षा करत नाहीये की आम्हाला श्रीलंकन सरकारकडनं कुठल्याही प्रकारची उत्तरं पाहिजे. आम्ही ही फिल्म दाखवून उत्तर भारताकडनं अपेक्षित करतोय की युनायटेड नेशन्स हाय कमिशन ऑफ ह्युमन राईट्स जे आहे याच्यामध्ये भारत भूमिका काय घेणार आहे श्रीलंकेच्या बाबतीत. लुक ॲट व्हॉट लेवल इट इज बीन वर्कड आउट. द आयडिया इज वी डोंट वॉन्ट एनी आन्सर फ्रॉम द श्रीलंकन गव्हर्नमेंट. आम्हाला श्रीलंकन सरकारशी बोलायचंच नाही. आमचं टार्गेट भारत सरकार आहे की भारत सरकार या जिनिव्हा मीटिंगमध्ये भूमिका काय घेणार. So after all of this, remember India is supposed to uphold human rights in South Asia. Can you imagine the fun, the world in which we are living in? हे एवढं सगळं झाल्याच्या नंतर आणि श्रीलंकन सरकार हमखास काय करणार रे. दॅट इज ऑल्सो समथिंग दॅट आय टेल की भारताकडे दुसरा ऑप्शन नाही. भारताला ते जे काउन्सिलची मीटिंग आहे त्याच्यामध्ये अत्यंत स्टर्न भूमिका घ्यायला लागणार आहे श्रीलंकन सरकारच्या बाबतीतली. द रेझोल्युशन इज गोइंग टू बी प्रिपेअर्ड बाय ब्रिटन अँड अमेरिका. आणि ते अत्यंत क्रिटिकल असं रेझोल्युशन असणार आहे आणि भारत त्या रेझोल्युशनला पाठिंबा देणारी भूमिका घेणार. त्याच्यात फक्त इफ युअर रेप्रेझेंटेटिव्ह मेक्स अ वंडरफुल स्पीच देन यू वॉन्ट टू गेट द श्रीलंकन गव्हर्नमेंट वर्किंग ऑन. तुम्ही जर नुसता पाठिंबा देऊन गप्प बसले तर कदाचित फार काही घडणार नाही. पण जर का तुम्ही पाठिंबा दिल्याच्या नंतर तिथे एक दिव्य भाषण केलं की कसं श्रीलंकन सरकार हे वॉर मॉंगरिंग आहे, कसं श्रीलंकन सरकार हे नालायक आहे, मग श्रीलंकन सरकार तुम्हाला गुजरात 2002, मग श्रीलंकन सरकार तुम्हाला काश्मीर फ्रॉम 48 to 2013 या सगळ्याची आवर्जून आठवण करून देणार की भारताने काय बरं आम्हाला हे सगळे धडे द्यावेत. पण look at the way in which it happens at the level of the world community. The most important country that counts as far as the Sri Lanka resolution is concerned, they're not worried about the Israel resolution, they're not worried about any other Sri Lanka resolution. आता Sri Lanka resolution मध्ये सगळ्यात वजनदार आवाज रिपब्लिक ऑफ इंडिया. You have one situation which is developing in Maldives, you have a second situation which is developing in Sri Lanka. आणि या सगळ्या केसेसमध्ये तिथल्या देशांमध्ये जी काही मानवी हक्कांची पायमल्ली चाललेली आहे याच्यामध्ये निर्णायक भूमिका जी असणार आहे ती भारताची असणार. जग लय निष्ठुर जागा आहे, भयानक वाईट की कसले खेळ खेळायला लावतं बघ. आम्ही काय करावं. त्यांचं म्हणणं आहे की कुठले ह्युमन राईट्स, कसले ह्युमन राईट्स. when you are in a situation of war against a terrorist organization like the LTT, whose human rights? आमचं म्हणणं असं नसतं, नीट वागायचं माणसाने. सिच्युएशन ऑफ वॉर असली म्हणून काय झालं, वी आर ऑल बाउंड अप बाय समथिंग कॉल्ड द जिनिव्हा कन्व्हेन्शन. मग त्यांचं म्हणणं मग आपण गुजरातबद्दल बोलूयात का. बरं, श्रीलंकेसाठी गुजरात अत्यंत महत्त्वाची गोष्ट आहे कारण श्रीलंकेच्या ऐतिहासिक मिथकांप्रमाणे तो जो पहिला थोर पुरुष विजय आहे की ज्यांनी श्रीलंकेमध्ये सेनाला जातीची स्थापना केली तो गुजरातमधनं श्रीलंकेला आला. त्यामुळे आमच्याशी ऐतिहासिक संबंध आहेत ना तुमच्याशी, मग आपण ह्याच्याबद्दल पण बोलू. पण आमचं म्हणणं त्याच्याबद्दल नाही बोलायचं. मुद्दा तुमचा चाललाय का नाही. पण होता है, happens. You can't help it. The world's after all a global village, no? बोला, over to you all. I'm sorry.